Hola, bienvenidos a dmindhouse. Yo soy Anilucard y hoy les presentaremos un unboxing y review de unas Necomimi. Aquí está nuestra caja. Procedemos a abrirla y a ver qué hay adentro. Miren, de Japón. ¿Se ve? Ahora, abrimos. ¿Por qué la caja viene en japonés? Y por eso. Y caja. Ok, ya. Lo que tenemos aquí es la caja de las Necomimi. Está en japonés. Tienen cocoasa. Y supongo que estos son los modos de las orejitas. No tengo idea. No sé japonés. Está hecho por Neurogear, su página, su dirección, que necesitamos 4 baterías AAA no incluidas, su peso, diseñado en Silicon Valley, su código de barras y peso. Reciclable, supongo que la caja, no tirar la basura, no deje al alcance de niños de menores de 3 años y hecho en China. Creo que eso es todo y no tengo idea qué dice. Sigamos. ¿Dónde está? ¿Cómo se abre? ¿Cómo se abre? Aquí está. A ver. Aquí abrimos. A ver. Así. Viene con sus instructivos. Advertencias. Instructivo de cómo se ponen las partes. Cómo es que lo sacamos y lo acomodamos, igual los modos. Ok, dejamos esto aquí a un lado. Bueno, aquí tenemos lo que es la base del Necomimi. Que viene aquí, tiene una banda para acomodarse las cabezas. El material es muy suavecito. Esto es para que se agarre. El neurotransmisor, estas son las orejitas y esta parte es el control. Ahora son las orejitas de gato que se ponen aquí. Bueno, como ven, son intercambiables y también son lavables. Es la parte de las orejitas. Vienen de peluche y vienen con un centro de silicón suavecito. Dice cuál es la de la derecha y cuál es la de la izquierda. Y vamos, y eso ya es todo. Está pegado, está pegado, está pegado. Creo que ya quedó claro. Pues las Necomimi, así como su nombre dice, son orejas de gato. Estas orejas de gato reaccionan gracias a un biosensor hacia tus emociones o hacia tus estados de ánimo. Algunas, bueno, pueden mostrar cuando estás atento, cuando estás feliz, cuando tienes sueño o estar en stand-by, como se dice, que están buscando qué es lo que sientes y lo demuestran. De hecho, tienen un sensor aquí que va en la parte de enfrente de tu frente, que reacciona a tus cambios de humor. Esta parte de aquí son las orejitas que se mueven de acuerdo a tu estado de ánimo. Y bueno, esto es parte de todo lo que realmente yo no sé qué es. Esto es la parte de encendido. De la cajita sacamos todo. Esta parte del Neurogear. Le quitamos
necesitamos 4 pilas. Aquí ya tengo. Para allá. Para acá. Más la otra vez. Estoy apretando. Creo. Y se prende aquí. Okay. Ya vemos que sí funciona. Vamos. Ponemos las orejitas. Esta es la de la izquierda. Y esta es la de la derecha. Entonces, pues se ven puestas las puntas. También las puntas. Pues media de esta cinta es para acomodar en la cabeza. Esta cinta ayuda a que se acomode en la cabeza. La puedes ajustar de este lado y nada más. Se pone aquí. Entonces pues vamos a ponerlas. Esta parte tiene que ir tirada al frente y esta parte de aquí tiene que ir agarrada a la oreja. Así que de este lado nada de aretes. Entonces tenemos pues así podemos ver en qué ánimo está la persona que está usando las Necomimis. Y como pueden ver, se mueven cada vez que pasa cierto tiempo. Y me voy a ver bien kawaii jugando videojuegos con esto. Las Necomimis funcionan con varios estados de ánimo, como es cuando estás feliz, cuando estás pensativa, cuando estás soñolienta o cuando algo te sorprende o te sientes efusiva. Cuando estás triste o cuando estás enojada puede que nos muestren alguna otra reacción. Gracias por acompañarnos en nuestro primer unboxing y review. Si desean un video de algún otro producto, dejen su comentario aquí abajo. El comentario con más likes será uno de nuestros próximos videos. Recuerden suscribirse. Nuestras redes sociales se encuentran en la cajita. Todas están en la dirección de la página. Soy yo. Sí. Estoy enterando esta verga recta. Y también sale YouTube. Me gustaba el de Pokémon.